I lenei taeao liugalua Samoa si ou atunuu pele ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale. Malo le malaga manuia ia te oe le atunuu pele a. O lea ua i ai le folauga ma le talosaga i lenei foi vaiaso sa, sole, o le taualuga o mea uma. Ioe. O le taualuga o galuega fai, ia, i lenei foi vaiaso sa Samoa ua le gata i lo outou paia ma lo outou mamalu i galuega sa fitaituga i ai le paia o oe Samoa potopoto aua lava lau sailiga malo, ae a le tufono ma le tuualaga Papalii lenei fio i vaa, taula mo le lua o le tamapaua ae le polago. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele, ia, foi le viiga o le Atua o Sapaota. Ioe. Tatou momoli pea lapalapa o malo i le faamanu le faafetai a se o tatou faipasoa ai ma sisiva i lenei taeao liugalua, aua ua faalafai oe, ua fafagu foi Papalii le tamapaua ae le polagi i le alofa taumulimuli o le Tama o i le lagi, ia, i lo outou soifua ma lou ola. A i lenei taeao liugalua Samoa e si ou atunuu pele, ia afifio mai laia. Tala mai aao ma maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei. Ua maea tapena le alofā o le Maota ua lava le tamafutaga le faafesagaiga, ia aemaise o le polokalame e faifaipea. Papalii le tamapaua ae le polago se i logologo puialiiina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa potopoto aemaise foi o lau sila maimoa ia i fesootaiga faaneionapo lea ua mafai ai ona feutaga'i fevaaia'i le paia ma le mamalu o oe le atunuu pele ia ma le faatauvaa o le auauna i lenei foi taeao. Aso 20 lenei ua i ai le ta folauga. Ioe. Ae o le aso toonai lenei. Le aso e ono i ai aso o le vaiaso sa. Ia. I lenei foi vaitau o le soifuaga, aemaise ia o le uluai masina lava o lenei foi tausaga 2024 Samoa. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia, e faatalofa ma ou ofo alofa atu ma le agaga faaaloalo, ia, aua lava lau tapuai faafogafoga i ta polokalame. Ioe. Aua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute. Ae o le autū foi o le lauga faatamapaua ae le polago ua taualuga ai ia galuega fai, ia, o lenei vaiaso sa Samoa e. Fai mai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago, ae o le auau o motugaafa e pei ona tuumumusu mai ai le tapuaiga a Pulotu ia te au lenei. A. O le upu tautino Samoa, ua i ai tua patatua. Ioe. Ua i ai tua patatua. Ioe. O le mataupu i le soa ma sola. Hit and run. E matautia le mea lea Samoa. Fai mai ua i ai tua patatua o le mataupu. Ioe. Ae o le avea'i lava ia ma le tuumumusu tuusao. Tuutonu lava i le failautusi o le HRPP, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi ma lona taitai, ia le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ae a le susuga ia Auapaau Logoitino Filipo, o ia o le Komesina o Leoleo o le ta atunuu Samoa. Le Sui Komesina le Susuga ia Papalii Monalisa Tiai ma le Matagaluega o Leoleo i le mataupu e pei ona tapisa ai lo ta atunuu i le soa ma sola, hit and run. Ioe. O le a le aveai ua momoli mai i le taeao lenei e le tapuaiga a Pulotu se i logo ai i latou e pei ona e tapuai faafogafoga ma e sila maimoa i le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapoua ae le polago Samoa. Sole, Ua tagi taamilomilo le pusi o Kili. Faafofoga Samoa. Fai mai ua tagi taamilomilo le pusi. A o le igoa lea o le pusi, o Kili. A faapalagi, Kilo. Sa mai le ula o le tagata nei, aemaise foi o le tuumusu o Pulotu, ma le igoa o le meaola tulou le faafofoga a Samoa. Ua le gata la ina tagi taamilomilo, ia na e tou te silafia ma ou iloa. Miau! Miau! Ia, e ese le faaleoga o lea tuaiga tagi taamilomilo i le taeao liugalua lenei Samoa tulaga ia e pei ona i ai ia le mataupu o lo o tapisa ai le ta atunuu, ae o lo o talia foi se faamaninoga o le mataupu, leaga lea ua ta le taimi. Ua ta le taimi o le Atua. O le upu tautino lea sa aumai. Ae afai foi tatou te tumanatu i tulaga e pei ona i ai le asaga ma le folauga o tafaoga ma evaga a tupulaga, a, se la tou te fiafia e tulimatai amioga a le pusi. Ioe. Ona o latou pepese lea ma o latou faapea, a, o oe Isu, ua tele lou leaga, ua e faafiufiu i tagata, e ua uma tauga, tautau i le umukuka. Talia i le sua lau susuga. Sola ese, sola ese vave. Nei pue lua oe, e le pusi ula vale, le pusi ula vale. A sau nei le pusi, o le iuga lua te tuli, e faatamoe oe. Ne i sumu. E ese le malie o pesega a tupulaga. A i tulaga e pei ona i ai le mataupu Samoa e afai e faaataata lafoga pesega ma le fatufatu upu a le tagata e fatu ai ma tusia ai se pese, e sala ina malie i le faafofoga. Ae o lo o momoli mai ai ia le feau. Ioe. O lo o tufono mai ai ma pese mai ai ma tuupalaga mai ai le tuumumusu ma le aveali. O le a oo i ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa aemaise o lau sila maimoa i le tufono ma le tuualaga a Papalii nei i le tamapaua ae le polago i le auga o aute, le autū o lagona ma mafaufauga. Ae o le autū o le lauga ua tapenaina le taualuga o galuega fai, ia, i le folauga ma le talosaga i lenei foi vaiaso. Ioe. Ae i lenei taeao Samoa e tau lava ina ia faamauina le agaga o faamanuiaga a le ta polokalame mai a Papalii nei i le tamapaua ae le polago i le paia ma le mamalu o le ta atunuu a ua avea le aso 20 lenei o le uluai masina o lenei foi tausaga 2024 e faamanatu ai ia le soifua mai ma le soifua ae o ta tagata. Ioe. Pei la ona i ai lenei taeao Samoa, ia e manatua i le loto o le taeao foi lenei ua atoa i ai le 78 o tausaga, ia, o le tinā, o le tamapaua ae le polago ma le tapuaiga i fanua ma le ta atunuu pele i Samoa. Ua atoa i ai le 78 o tausaga o le afioga ia Muni, ia, O ia o le taofia a le Tuiaana. Tulou Samoa, se ua omai leoleo. Talofa e i le tinā. Ua le mafai ona tatou faatasitasi ma auai faatasi se i patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua ia i aso ma tausaga ua foai mai, tului mai i lou soifua. Ia, o le a i ai se taeao malama ma se taimi vave mai o le a mafai ona tatou toe feiloai ma saga patipatia ai pea le alofa faifaipea o le Atua o Sapaota. Ioe. Ae manatua pea i le loto ia tulaga e pei ona i ai le folauga ma le asaga o ma'i o le tino, tulaga e pei ona oo foi i ai le soifua matua o oe le tinā, a, ae o lo o maitauina pea ma vaaia pea e sulu o le tino le agalelei faifaipea ma le tausi alofa a le Atua o Sapaota i lou soifua tolo'i. Ia, o alofaaga e le mavae mo oe le tinā peleina. Lau Afioga Muni Satuiolosega, Tofilaumoa Sagele, ia, i lo tatou aiga i Samoa. O faamanuiaga foi na i le paia ma le mamalu o Samoa i nai ou tuaa sinasina ma matua i so o se nuu ma so o se alaalafaga. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, a o fafo mai i totonu o Aotearoa nei, i totonu o Niu Sila aemaise o Ausetalia, Amerika Tele ma isi tafa o le kelope. Ua manino i ai le tapuaiga faatamapaua ae le polaga ua patipatia i lenei taeao liugalua ma lenei aso. O outou aso soifua. Ia agalelei le Atua ma ia sagatului pea le soifua lelei, le soifua laulelei, ia aua lava le folauga ma le asaga. Ae aua la ne i galo Samoa e lou atunuu pele pei lava ona ou tuualaga ona o le agalelei mai o se tasi foi ia o kamupani faatau taavale i totonu o Aukilani nei aemaise o South Auckland ua tuu mai o latou tauau ia ma agalelei latou te lagolagoina ia le polokalame tufono tuualaga a le Papalii lenei le tama paua ae le polagi ia tau lava ina toe faamanatu. Ioe. Afai Samoa e o e mafaufau pea ua lava e toe suia po o le toe faatauina o se taavale lelei agagata taavale fou auā lenei tausaga 2024, o le tali lava o manaoga o le Afioga i le Saoalii ia Tuala. Ia, o le tali lena. Ia, po o le Afioga foi i le Laau na Fausia, le Afioga ia Aiono, Le Afioga i le Aloalii ia Fepuleai. Ioe, se leaga e tele igoa o le tamaloa. E ioe le ta polokalame o le mafuaaga lea e ala ai ona agai ai tagata i lenei foi toe ulutaia o le atunuu, toeaiina o toeaiina i le galuega, i ona laufofoga fiafia ae o le faamalamalamaina Samoa o tulaga lava ina ia saogalemu mea uma mo nei mo a taeao. Ioe, i le galuega ina ia faapea ona maua i ai se sa folau o aiga e feoai ai. Ioe. Valaau la le Afioga ia Tuala po o le Afioga ia Aiono, le Afioga ia Pulea, a o ia foi o Faleata le Toa, Iosia Tuala, i le numera a le K4U, 0800 2274 968. O le numera vilifua lena. Ioe. 0800 2274 968. A o le numera a le toeaina, fai mai e fitu aso i le vaiaso, 24 itula, e le moe le toeaina i le auaunaga e tautua ai oe Samoa. Valaau i ai, ioe, 021 090 59 389. Toe faafofoga Samoa, 021 090 593 89. O numera na e te maua i ai ia lenei foi tamalii o le ta atunuu ua ova 40 tausaga i lona tomai ma lona silafia. I tulaga lava e pei ona i ai le faatauina atu o taavale i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ioe. Tele aiga. Tele i latou ua faamanuiaina, feoai. Ioe. I taulelea lelei ua faapena ona faamatuu mai e kamupani sa auai lenei foi tamalii o le atunuu. Ia, a o lea ua outou faafofoga mai, kafoi. Ioe. O le tali, o ia lena. Ioe. O ia lena. Valaau i ai Samoa. Ae ao ona tatou patipatia, e ao ona tatou faafetaia le agalelei o le Atua Samoa e. Mafua i se a? O se tauvaga e fou ona agai i ai ma auai tausala o le ta atunuu. A! Ae ua tu matila ma ua tu matie ma ua agiagia foi le tagavai o le ta atunuu i le vaaiga a le kelope, le lalolagi atoa. E pei ona saili ai i lenei vaiaso sa Samoa, se la lelei tutasi, ioe, le Miss Global, ia, po o le la lelei tutasi o le kelope o le lalolagi lenei. Ioe. Tatou te patipatia ai le taumafaiga a le tausala a le ta atunuu, le la lelei o Samoa e pei ona faapaleina ma avea ma tausala o Samoa 2022 i le 2023, o se tasi na molitai mai ia mai le aai o Vitoria i Melepone, Ausetalia i nā tausaga ua mavae atu, ma filifilia lo ta atunuu e avea ma tausala o Samoa. Faamaeaina le nofoaiga i lena tausaga 2023 Samoa e ma ua filifilia ai e le ta atunuu, a, sau i ina, ia, sau i ina alu e momoli le fua o Samoa, le tagavai o le atunuu, po o tumau pea lou la lelei i nā tetele. Ioe. O le a le tali Samoa? Sole, the first runner up. Ae o se taimi muamua ma o se matatia ua faatuina. Ua tamua ai foi i Samoa i tala aave o le lalolagi i le Vasa Pasefika. What a beauty! Ioe. E, le la lelei o Samoa Heilani. Oka oka e le manaia o le igoa o le kenekiki. Ioe. Le teine o Heilani Kurupu. Ua faamalo. Malo le tauivi, malo le finau. Ae silisili ona faafetai ma faamalo Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa i lau lagolagosua. Ioe. Se tamai Samoa. Afai tatou te talanoa e le i atoa se miliona o le faitau aofai o ta tagata, o le upu tautino o le taeao lenei Samoa, sese le make lena. Ia, o le upu tautino e ua sili atu e mafua o le lagolago o ta tagata i itu e fia o le lalolagi lenei, na palota ai i luga o fesootaiga faaneionapo. Le faamuamua na ave i lea foi alo o le atunuu, le temaititi o Heilani, le tausala lalelei o Samoa, a lea ua kulua sole i le sailiga o se lalelei o le o le kelope alii. Oka le manaia o kala ua tutupu i lenei vaitau. Ioe. Faamalo le tauivi ia te oe le afafine. Ia i ai le agalelei o le Atua. Ia puipui pea le soifua ma ia faatumauina le lalelei ae o le sili o mea uma, aua lava ne i faagaloina le faasinomaga, le tupuaga o fea e te sau ai. Ese le taua o lena fesili Samoa. Ua maea la tulaga e pei ona i ai le sailiga o se lalelei, ia, o le kelope, po o le lalolagi Samoa, ua tulua ai ia le alo tausala o le tatou atunuu. Ae pei ona ou tapisa foi i lenei vaiaso sa Samoa e ma faamanatu i lau tapuai i faafogafoga aso 28 agai atu i le aso 4 o Fepuari, ia, o le masina o mumu mai 2023. Ia o le a fai ai foi le tauaga, ia, se i saili ai le lalelei o le Pasefika. Atumotu o le Pasefika. E foliga mai o le a tupu i Vanuatu po o Nauru ea. Ia, pei o Vanuatu. Ia. Aua la ne i galo le tatou lagolagosua, tatou taufai tatalo i tama fanau o Samoa, o lalelei i le ituvai o tinā ma tamaitai, aemaise foi, ia, o le ituvai malosi i taaloga. Ioe. Lele fai mai ua faasauni le lalelei o Samoa 2023 2024, ia le afioga ia Fuatino. Ioe, Kenekiki Safakoa e le uma anga o pese i ai le lalelei. Ioe, o Keneki mai Lefaga Samoa e. Ia, le tausala ia Moemoemoana, po o Moemoana Safatoa Swanky. Tulai mai. Ioe. Ia avea oe ma tausala o le Pasefika, tapena ma faasauni. Ae ioe le ta polokalame Samoa e 2024 tausaga o seleselega. Upu tautino. Ia. Ua tumatie le ta atunuu, ia, i le Miss Global nei foi tausaga 2024 mai le 2023 2024, ua tulua tatou. Ioe, first runner up, ia, le tausala ia Heilani. Ia, ae ua faasauni atu foi Moemoana Safatoa Swanky, ia, i tulaga e pei ona i ai le sailiga o le lalelei o le Pasefika. Ou mamana. E fai la o tulaga e pei ona i ai ia vaega o le soifuaga Samoa e, ae o se tala leo malie, o se tala fiafia i lau tapuai faafogafoga Samoa e ma le tatou tapuaiga. E fai o le tapuaiga i fanua i le ta faigamalo aemaise foi o taitai o Ekalesia, le paia o Samoa potopoto mai lava i mauga tetele se'o lava i se pito itiiti o le autinifu. Ae o le tapuaiga a Samoa i fafo mai. Leaga o le aso ananafi lea na taunuu ai le tatou gafanua tolu i totonu o le ta fanua Samoa. Tatou te faafetai ai pea ma saga faafetai le agalelei i le aao mafolafola, le fesoasoani atu a le Malo o Ausetalia ma ona tagata. Ioe. O lea foi ua toe taunuu i fanua ia le vaa o le puipuiga o le gataifale o le ta atunuu, aua lava le Matagaluega o Leoleo ma Galuega Fai. Ia, e sui tulaga i le nafanua lua Samoa. Le vaa foi lea lea na matuai malepe ma masofasofa mai Salelologa i le matou motu tele i Salafai. Aua mea le alii lea o Tuilaepa ma le vaega. Aua tatou te tuuaia lava ia le saosaoa le mafaufau ma le soona o le iloa taofiofi. Na mafua ai ona alu atu si lea foi vaa ova 30 miliona tālā. Faaleagaina ona o le faananau o Tuilaepa ina ia sii tau, ia tapisa, femisaai, ia i ai se taua e tupu ma aafia ai le soifua o tatou tagata ma o tatou ola, ona o le faasiliaupule. Ona o le faasiliaupule. Na e tou te silafia mo tatou iloa Samoa i le mea na tupu. Ia. E ui ina faapea mai upu a toeaiina ma tapuaiga a pulou, tatou faa, leai e le mafai ona faagalo mea ua tutupu leaga e faitau miliona ma miliona Samoa tupe maumau e fai o le agalelei mai o atunuu nei. Ae o le tamaoaiga o le ta atunuu. Ioe. Lea la ua taunuu i fanua ia tulaga e pei ona i ai le Nafanua 3 Samoa e o le vaa ua sui tulaga i le Nafanua 2. Fai meaalofa mai ai le faigamalo a Ausetalia i ona taitai ma ona tagata. Viia le Atua o Sapaota. Talosia ia umi le puipuiga o lenei foi vaa taugata. Leaga e e ova atu foi e latalata i le 40 miliona ua toe faaaluina e le atunuu agalelei o Ausetalia. Ae o le vaiaso foi lenei Samoa i tulaga e pei ona outou matauina, silasila atu i ai ma maimoa i fesootaiga faaneionapo, aemaise o lipoti mai i le faigamalo o le aso lenei. Se faafetai a ua toe faatulai tulaga e pei ona i ai le uafu i Satitoa, ia i le Matamatagi aemaise o le matou itumalo o Aleipata. Ioe. Samoa, e ova 60 miliona tālā na tiai ai e Tuilaepa i i le mea lea. Le tamaoaiga o le tatou nuu soona fai. Taaalo le mafaufau, fai ae lea mea ma lea mea, ae natia ai i fatualavai le anofale o manaoga. Na e tou te silafia ma ou iloa le uiga o le faamatalaga. Leaga so o se atinae na faatulai i le taimi o le HRPP. O sui lava o le HRPP na o latou fausia ma faataunuuina atinae nei a o le ta atunuu o Samoa. O lona uiga, e 50% e alu i le atiga, ae 50% e tuu i le taga a le sui a le HRPP ma Tuilaepa ma le Vae, tatou te le fealofai i upu ma faamatalaga. Faapena le mea lea na tiai ai le ova 60 miliona Samoa i le afioaga o Satitoa i Aleipata. Lea la ua toe tulai mai tama o Olo. Olo e le aea se fili po o se tiapolo, Olo le alofa. Ia, le afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, aemaise o vaa o le ta atunuu. Ae a le faigamalo o le aso lenei? Le faigamalo na outou tofi i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le taitaiga i lana afioga i le Sao Faapito, le tausala o le ta atunuu, Fiame Naomi Mataafa. Lea la ua toe faaaoga le uafu. Ioe. Se toe tau saili ai tupe ia na le iloa i faiga Tuilaepa. Ua ave ai le uafu i Satitoa e taula i ai, tatoso ai vaa ma toe taula i ai vaa faila. Ioe. O vaa faila. Ae tau lava ina ou talanoa Samoa i tulaga i le uafu lea i Satitoa ina ua maea faatinoina e Tuilaepa ma le Vaega. O i na uluai mapuna mai ai faamatalaga na oo atu ia Tuilaepa a o avea ma Palemia o le ta atunuu. Le aisa faasaina. Le uafu lea. Ioe. Leaga na tautala i ai le tamaloa mai Lepa. Ina ua logo ia e leoleo o le ta atunuu Samoa i se vaa na taula ai le uafu lea. A, e aveese le upu masalomia, na maua ai, na maua ai pauta faasaina, fualaau faasaina. O lona uiga e le fou le mataupu. Ioe. E le fou le mataupu. Talosia ia aoga tatau le uafu i le taeao liugalua lenei. Tatou te ioe faatasi Samoa i le faigamalo na e filifilia le faigamalo o le aso lenei. Leai e le, e le manaomia ni mea faataupoe. Ioe. E le manaomia foi ni, ni ata talake i le taimi lenei. Ua na o mea sasao i le saoga, le moni ma le faamaoni e faatino ma toe atinaeina ai Samoa ma ona tagata. Ai le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua Samoa i le taeao lenei i tulaga e faapena ona taualuga ai le ta folauga ma le ta saga aemaise o lau sila faafofoga ma lau sila maimoa i le tufono a Papalii lenei i le tamapaua ae le pola. Ua manino ai i lau tapuai faafogafoga le tuumumusu a Pulotu. Le tuumumusu a Pulotu o latou faapea mai Papalii e, e anoanoai mea ua tulai mai ma ua tutupu. E anoanoai mea ua outou silasila ma outou maimoaina, ua vaaia foi e le tapuaiga a Pulotu ma mata o Papalii le tua pa tatua lea Samoa. O le mataupu na maliu fasia ai le atalii ia Tuuau, le hit and run. Ae o le a vea itu sao i le faipule o Faleata le 3, le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi, le taitai o le Hero PP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo ma leoleo o lo o aafia i le mataupu lenei. Talofa e. Ua tagi taamilomilo le pusi o Kili. Fai mai Samoa ina ua ave tala o le toa i le itulagi lea, le alii tulaga o taua e pei ona i ai aso la. Ua logotala foi tuamaota o Pola, ia, po o le maota i Fogaa o lo o i ai le tapuaiga a le Fepo. E le i nofonofo lelei le tama. Na manatu ane i lona loto, A, Salevao, Salevao e, ua ta le taimi. Ona tulai lea o le atalii o le Fepo ua tapena lelei le taumafataga a si ona tuaa. Ua logoitino foi le toeaina ma le tapuaiga e i ai le mea o le a tupu. O le a valavala i laua ma lona atalii ona o lana sailiga malo. Ua lologo le tapuaiga i Pola, Samoa i taumafaiga a le atalii o le Fepo. Ona potopoto ane lea i Fogaa mo latou tapisa se i momoli lava le tuualalo. Ona manatu ai lea o le tapuaiga i Pola tuamaota e afio ai le Tupu Samoa. A. Le Ationi, sau ina alu. O le a e alu ma le lapa o le niutea. Ua matou filifilia le lapa o le niutea e te tau ai. E le ioe ma talitonu le tapuai faafogafoga a oe Samoa e leaga a tatou talanoa i le niutea, ia, e, e le gata ina mama asagia pe a oo ina tulaga e pei ona i ai lapa o le niu lea. Ia, e le ila ai foi se moo po o se pili. Ae na tasi le faafitiga a Leaga ma le tapuaiga Samoa na o latou filifili ai le lapa o le niutea. Tuu lea i lima o le tama, alu e tau ai le taua. Fai mai ina ua taunuu le atalii o le fepo ma ia tilotilo atu i le tagata toa o lea foi itulagi Samoa, a, e fai si matautia o le tagata i lona tino. Ae o le lapa o le niuvai, ua filifilia e Salevao o le a faapena ona ia tau ma ia fasiotia ai le atalii o le tupu. Ioe. Manino le tala Samoa. E 400 ona ta e le tama, foliga o le toa lenei, i le māmā o le lapa o le niutea na ia faaaogaina. A lava e tausii ma tausasau le lapa o le niuvai, ona o le mamafa tele. Ma ana toilalo ai le toa o le itulagi lea, le taua o le lapa o le niutea. O le a le uiga o le faamatalaga? Ae o le a foi le uiga ma se aoaoga o le tala i le taeao liugalua lenei i le tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa ua ou manatu ai, tau lava ina tau faailo tulaga o sailiga Malo i fatia ua alu ma le vaitau o le sailiga Malo a toa o le atunuu. E faapena le mea lea e tupu i le taeao lenei Samoa. Na manatu Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na manatu foi Lealailepule Rimoni Aiafi, aemaise o le sa avea ma Komesina o Leoleo, le Susuga ia Aiken Kyle, Manatu foi le o lo o avea ma Komesina o Leoleo i le taeao liugalua lenei, ma le vaitau lenei Samoa e, le Susuga ia Auapaau Logoitino Filipo. Ae a le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo le tausala Papalii Monalisa Tiai Keti. O leoleo sinia ma le aufai fusipau e aafia i le mataupu o le soa ma sola i tulaga e pei ona i ai le mataupu o lo o tapisa ai le atunuu i le taeao liugalua lenei. Na manatu i latou ua maea latou faaaogaina le lapa o le niuvai. Na o latou tatasi ai le tapuaiga a Samoa. O upu tautino lea. Na tupu le faaletonu ma le faalavelave na maliufasia ai le atalii ia Tuau i le 2021 i le faaiuina o le masina 4 o Aperila. Le taimi o lo o i ai pea le malosiaga, le power, i lima o Tuilaepa ma le Vaega. Ae fai mai na momoli ma fai suesuega a leoleo i tulaga e pei ona i ai ia le mataupu ina ua logoa le Matagaluega o Leoleo. Na outou faafofoga faafofoga le tapuaiga polotu o taliga o Papalii. Na aumai sao ai e Egan Kyle i luga o TV aemaise o faasalalauga i nusipepa ma leitio o Samoa. Ua i ai se faipule ua agai i ai suesuega ua masalomiaina o ia lea ona o faamaumauga ua taulimaina e leoleo i le mataupu. O le a le mea na tupu i le va lea? Ua tautino Auapaau Logoitino Filipo i le taeao liugalua lenei. A. Ina ua maea suesuega i le mataupu i le 2021 i Samoa e momoli loa i le Loia Sili ma le Ofisa o le Loia Sili. O ai le Loia Sili sa tulai i le vaitau lea? O ai le Loia Sili? Ae le itiiti le mamafa o le lapa o le niuvai Samoa e na uu e Tuilaepa, na ta ai mea uma. Kokino. E le i manatu Tuilaepa i se lapa o le niutea. Leai. Sa uu e le tamaloa i lona malosiaga le paoa Na e faaea mo tatou tuu i ona lima le lapa o le niuvai i taimi uma. Le lapa lea na tafili saunoa ai Tuilaepa e fua e oe, fua i le tapuaiga a Pulotu, fua e Papalii i le tamapaua ae le polako. Le a le uiga o le faamatalaga? Le lapa lea na amata malepelepe ai le faavae o Samoa. Ioe. Le lapa lea na anoanoai i mea na tulai mai ma mataupu ogaoga ma soligatulafono ogaoga e aafia ai le vaega a Tuilaepa, ae te i ua galoma, gigimo, leai se mea na tupu. Solofua. Ae ina ua alualu le mataupu ua tanumia, Ua latou fiafia ma o latou ooli ma olioli ma faapea ifo Tuilaepa ma le Lealepule Rimoni ma i latou uma e aafia i le mataupu lenei Samoa. It's gone. Ua finito. Ua tanumia. Ua tanumia le mamafa lea o le lapa o le niuai Samoa. O le a le mea na tupu i le tausaga 2023? Na manatu i latou e leai se toa e tulai mai. Ae fai mai na filifilia e le Atua le tamaitiiti mai i le motu tele i Salafai. Tulou le afioaga o Salelologa. Tulou le afioaga o Salelava. Fai mai na sa filifili mai ai le tama. E na te faaaogaina le lapa o le niutea Samoa e sau ina alu e te tau ai. Mafua i se aha? Le uluai molimau o le mataupu. Le molimau ola na pupula ona mata, na faalogo ona taliga, na paʻi ona lima. O lana telefoni ma mea uma e faaaoga ina ia mausali ma atoatoa le molimau na faaaoga le susuga ia Samuelu Sua. Na taʻalo i le lapa o le Niutea Samoa. Le tama na faaaoga e le Matagaluega o Leoleo, sau ina e te tau i le lapa o le Niutea. Le tamaitiiti mai Salelologa Samoa e na faamuamua i luma o leoleo i so o se osofaiga ma le sailiga o i latou o lo o latou faatauina, faaaogaina le pauta faasaina, le aisa i totonu o le ta atunuu. Ae na tuu i ai le lapa o le Niutea. Ioe. Aisea? Na tasi lava le faanaunautaiga o le Komesina, le Sui Komesina ma Leoleo o le ta atunuu Samoa i le faatonuga mai tua, ave i ai le lapa o le Niutea, e le ila ai se moo, e le ila ai se pili. Alu atu a le tamaga o Samuelu Sua e oti ai, oti ai. Matautiaga o tulaga o le faaaogaina o lapa e lua. Ae o le a le mea na tupu? E le o outou finagalo mo tatou loto, o le Atua lena. Ae ua faaaogaina e le Atua le tama valevale. Le tagata na tuu i ai e leoleo, ma le lē popoi, ma le lē popole, e le o se faatuatuaga no latou ave i ai. E le o se puipuiga o se saogalemu no latou tuua i ai. Leai. Na o latou ave i ai le faalēpopoi lē popole. Aua e tai a tai. Aua e oti a pe ai lou mata tulou le faafofoga a Samoa. Sau e te alu ma le lapa o le Niutea. Le a le mea na tupu i le 2023 Samoa? Ua augata, ua le lava le tamaimoa. Ua fia manava le tamaimoa i le mea na ufufi ai o ia. Io loa. Io loa le tamaimoa. Le mapuna ae o le molimau ola o le mataupu, hit and run, le susuga ia Samuel Sua. Mapuna loa. Ioe. Ua uma le amouta. Ua maea taki foi le pele o le amotai Samoa ona o le taaloga na faaaoga i ai le lapa o le niuvai ma le lapa o le niutea. Ua le solomuli foi Samuelu Sua e faailoa tusi le lima, faamatala tulaga e pei ona i ai mea na vaaia e ona mata. Na sogisogi i ai lona isu, na faalogo i ai ona taliga. Ma ia taua ai le igoa, Lealailepule Rimoni Aiafi. Ma taua ai igoa o Komesina o Leoleo, ua le gata iā Ike Makaai, a ua paau Logoitino Filipo, le Sui Komesina o Leoleo, Papali'i Monalisa Tiai. Tupai, o le leoleo sinia fai fusipau. Ielemia, o le leoleo sinia fai fusipau, ma isi leoleo. E le i toe solomuli le tamaitiiti ma le lapa o le nutea. Ua faagagana e le Atua o Sapota. Ia tulai tautala tufono ta'u le amiotonu. Le a le mea lea ua tupu i le taeao liunua lenei Samoa? Ina ua alia'e le mataupu. Na manatu ai Tuilaepa ma le vaega i Petesa, ona o lona puipui ma faaufiufi le mea amiotonu Samoa ai, leaga o lona atalii failautusi mo ia ma le Vaega Faaupufai. Le upu po'o lea. Na tago'au ai lona malosiaga. Samoa 2021 ia Aperila. Na oo i ai fautuaga i tua mai o le tolauapiga i Petesa i le faipule o Faleatalatolu. Ta'u le amiotonu. E le itiiti le mataupu. Faailoa le mea moni ia Samoa. Leaga o lo o tagi mai i eleele o Faleata le toto o le tama. Faailoa le mea moni. Ae na tetee. Na musu. Ona o le faatonuga a le taitai o le vaega. Ua maea, ua uma, ua tanu, ua ufiufi, e le toe manu ae le mataupu. Tou te iloa le mea sese na tupu. Sa tatau ona teu lelei le lapa o le niuvai lea sa faaaoga e le toeaina seia oo mai lava i le taeao liugalua lenei. Ae fai mai ua fai pasoa ma sisiva i latou ua alleluia, they are free, e feoai i so o se mea. Ae na galo ai. Leai, sa malupuipuia le lapa o le niutea, lea na faaaogaina ma faagaganaina ai e le Atua Fetalai le Susuga ia Sam Tufono ma Tualaga. O lo o tatou talia Samoa i tulaga e pei ona tufono ai pea Papalii i le Tamapaua ae le polago i le mataupu lenei. Ae ua le tasi ua atulasi, molimau ua taufetuli ma fetuleni e fai o molimau ola mo le mataupu e lagolagoina le atalii o le feepo ma le lapa o le niutea, ae o i latou ua fafauina ina ia taumafai e milomiloina ma pelogia ma olegia ma talaole ia te oe Samoa le amiotonu o le mataupu. Ona o le faanau, ia aoga pea le tā na tā ai e Tuilaepa ma le vaega le mataupu lenei i le mamafa o le lapa o le niuvai. Lea la la tatou talia. Ioe. Lea la la tatou talia. Po o le a le mea lea la tupu. Ioe. E tatou te fiu, tatou te fia sosola. Mai le ogaoga o ni mataupu ma le maaleale o ni mataupu ua aafia ai le soifua o ta tagata Samoa, tatou te fiu, tatou te sosola. Ia, o lo o sisila le lagi ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le pola. Ae o a tua pa ka tua o le mataupu i le hit and run i le taeao lenei Samoa? O a mea ua toe tulai mai ma ua tutupu talu ai le mataupu lenei? Pe ana seanoa Samoa e e faamaoni le Matagaluega o Leoleo ma Taitai Leoleo aemaise foi o Faauluuluga o le Matagaluega o Leoleo i le amataga, ua uma le mataupu. Ae na fetosoaina faapautolo loi le tosoga sa fai nei e le ta atunuu i le avatu ma le aumai, e le itiiti. Ona o le finauina ina ia moni se mea ua le moni. Ona o le finauina ia sao se mea le sao. Mea na lea na tupu. O a la tua pa tatua o le mataupu i le taeao liugalua lenei ma ua ogaoga ai ma maaleale le mataupu i le soa ma sola Samoa? Talofa e! Talofa i le toto o le tama o lo o tagi mai eleele o Faleata. Talofa e! O le a le aoga? O le a se taua? Tua patatua. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Na tua ia e Samuelu i ona mata ma lana vaai ma lana pupula ma mea uma. A. O le Lealailepule Rimoni Aiafi. Tasi a tagata. Ia. Na ia soaina i lana fāuili Land Cruiser, lanu siliva e alu ai le kosi mumu, o le numera o le taavale. Na soa ai. Ai se kamai, o le mataupu e kasi ai. Ia. Ae o le tua patatua o le mataupu ua aliae Samoa e. Ma ua tapisa le ta atunuu ma ua olegia ma ua popolegia ai le tapuaiga a Samoa potopoto. Ia. Aisa. Aisa faasaina le mafia Samoa. O auupega mafana e le faatagaina i ta atunuu. O pulufana. O le anoanoai o tupe e faitau afe ma afe o tupe palapala tupe eleelea i le mataupu lenei. Ua liai. Ae o le mataupu e sili ona tilotilo pea i ai o tulaga a ua aliae ai ma le faanumi ma le faa Ioe, ua manino ai Samoa i le tele o mea ua tupu i le mataupu lenei. Ia lea tou te silafia ma o tatou iloa. Ioe. O ai le fafine sa i totonu o le taavale a Lealailepule Raymond? O ai le anoanoai o fafine ua mapuna ae o latou igoa? Talu ona ua soli i Tulafono a le Atua. Aua e te mulilua. Aua e te manao fua i le ava a le lua te tuaoi. Aua e te manao fua i foliga ma matatalā lelei o le auauna fafine po o lau auauna tane. Ioe. Tagogo ai o mea ua tulai mai. Ua vesia ai le lotoifale ma le tapuai faafogafoga a Samoa. Ae o le auga o aute ma le autū o mea na tulai mai Samoa, ia lea. Ua ufiufi faamanu pē tulaga e pei ona i ai le mataupu. Tua patatua. Samoa, ua oo lava i le mataupu sa faita ua galoma. O le a le mea lea ua toe lagaia i le mataupu lenei? Ua toe talanoaina ma ua toe faasau i luga lagona ma mafaufauga o i latou e molimau ola i le mataupu na tagata valeina ai se tasi o taitai o le tatou. Le sa avea foi ma toa manumanu ma tulai a se i faasaoina Samoa i tulaga e pei ona i ai le eliga auro o tagata na avea ma taitai o Samoa. Talofa e! Na maliu fasia o ia i le pulufana, le afioga ia Luagalau Levaula Kamu. Lea la ua toe omai isi mea i luga. Mafua mai le hit and run. Le upu tautino lena Samoa. Tua patatua ia o le mataupu. Hit and run. Le toto lea o lo o tagi mai. Le tamaitiiti na i ai lona lumanai a Na aoga o ia i papa i Galagala le Iunivesite a le atunuu se lumanai manuia mo ia ma lona aiga ae a le tautuaina o Samoa. Ua le tau lau o le faamoemoega. Ae ua avea le toto lea o lo o tagi mai pea i eleele o Faleata Samoa e toe lagaia ai le anoanoai o mea sa tanuia ma natia i Fatualafai. Ae ua a le taeao i lua lea. Kau fai mapunga mai mea. O ai lea aafia? O ai suafa o lo o lau manuia? Ia lea muamua mai le igoa o Sailele. Malie le gaoi. O lea sa avea ma Palemia ma Taitai o Samoa, 23 tausaga. O sui auai, ua faamavae, ua maliliu isi. O i latou sa o latou lagolagoina Salevao ma le lapa o le niuvai. Ioe, o a le mea na sa galagalagoina i le tele o tagata, o fefefe tagata. Leaga e fai si mamafa o le lapa o le laau gau'u e le tamaloa. A na sesea o lea ka u. Sese lea ka ifi. Ioe, e le i faapea e tuu i ai se avanoa e papasitui i le anoanoai i Samoa. O tupu ma tamalii o tausala o le taeao a sa taumafai e alalaga ma feei i le tele o le corrupt, corrupt, corrupt lea e tupu i totonu o Samoa. O le mea lena sa fai koe. Ioe. O le kaumapuga ea o le leo lea o le ava ia, ia ka. Kasi ala ka. Ko fasa lu. Ka mate. Ioe. Le taeao liugalua ma le aliae o le mataupu. Ina ua lagaina e le molimau ola o le mataupu, lea la, ua tulai mai le niutea lena. Sa le amanaiaina, ae na faaaogaina e le malosiaga o tagata. Why? E le se tatou talia le faaiuga o lenei masina ma le amataga o le masina fou i tulaga e pei ona i ai le amataina o galuega a le Matagaluega o Faamasinoga aemaise o Faamasinoga tau solitulafono o le ta atunuu Samoa. Lea faatoa amata matala tatou mea ia Fepuari. O tua patatua ma le avega ma le faafafa. O le a tulai mai. O le a silamio ma e faafofoga Samoa. O le a tatou maua i ai le sao ma le sese i mea sa tapisa mai lava i lena tausaga ina ua matua le tamaimoa ma ioio loa. Ioe. Io loa le tamaimoa. Ua fiu lava la e sue le tamaimoa lea e tiga lua. E tiga lima. A, a tou te silafia ma tatou iloa. Pese mai Tuilaepa e fia maua le tamaititi lea. A fia maua lona saogalemu, sau e alu i le ofisa o leoleo. Ioe. Pese mai Tuilaepa a, alu pea la e faalafi oe Laauli aua e emo ifo a ua toe faauma oe Laauli. Pese a Tuilaepa. Aisea Tuilaepa? Lea. Aisea Logoitino ua e talanoa i le faila sa i o i le ofisa o le Loia Sili ma le Loia Sili i lena taimi? Aisea na tanumia ai e le Loia Sili? Faatonuga a ai? O le faatonuga a ai? Le aafiaga lena. E le itiiti, e anoanoai mea o le a tutupu, o tua patatua o le mataupu lea o lo o tatou talia Samoa i le taeao liugalua lenei. Fai mai le tuumusu o Pulotu. Samoa ma lau tapuaiga. ia mau le toovae. Ioe. O lo o soifua le Atua o Samoa, le Atua o Isaraelu, le Atua o Iakopo, le Atua o Aperamo, le Atua o oe ma Papalii le Tamapaua ae le Polago. O lo o soifua pea. Ioe. E le o puaoa le silafaga paia a le Atua i mea o lo o tapisa atu ai le tuualaga ma le tuuvaa-laau, ae o le tuumumusu o le tapuaiga e momoli atu le mau malagalaga pea, pese pea, seia oo lava le folauga ma le tasaga i le taunuuga o mea uma. E le solomuli. E le solomuli Papalii i le tamapaua ae le pola, leaga o le tuumumusu e taua. Ioe. O le upu tautino Samoa, ou te le fia oti ae le i faataunuuina le manaoga lea. E silafia e le lagi le lagona ma le faatauvaa o le auauna. Ioe. Leaga o lona uiga la ua ou tifa aku. Uiga ou te tifa aku, la e toe lelemo au e kama ia. Tapuaiga nei leaga e fai lava si mataupu. Ioe. E, e te vaai ai e, o le filemu ia o le tapuaiga. Ae a oo nei ina ita le tapuaiga, oi sole, o le matua feai lava o tagata. O le tapuaiga lea. O le matua feai lava o tagata. Aua ne i e sau ae le i faataunuuina le faatonuga e tuumumusu lea. Ioe, tuumumusu. Palii, matou te le fia vaai i ou fela. Tulou le faafofoga a Samoa. Pe a le maea le galuega ma le faatonuga, le tuualaga ai le auauna i le taeao liugalua lenei. Momoli pea le mau. Se i outou silasila ma maimoa ma ou vaaia Samoa ai. A, e lelei le Atua. E matagofie mea uma ua faia i aao o le Alii. O tua patatua o le hit and run. Ae o le Tufono mo oulua, Lealailepule Rimoni Aiafi aemaise lou Taitai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A. Aua e te lua tuliesea le vealagi na e i tafatafa o oulua maota. Tuu pea le vea e i. Ioe. Ua tagi taamilo foi le pusi o Kili. Aisea na outou faaigoa ai le pusi ia Kili? O lena. Kili, Kiolo. Ia. O le ta polokalame lena Samoa ua taualuga ai galuega fai o lenei vaiaso. I lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le tufono ma le tuualaga, Papalii lenei i le tamapaua ae le pola a e logo puialiiina pea oe Samoa le atunuu e pele ia te au. Mea sa tutupu ua tutupu ma le anoanoai o mea o le a faapena ona folifoli mai o le a tutupu mo nei ma taeao. Faafetai Samoa i le taliaina o le tuualaga Papalii tonu o outou maota ma outou laoa i lenei vaiaso sa. Faafetai Samoa i outou finagalo ua faaalia i so o se mataupu ua tuufono ai ma tuualaga Papalii i lenei vaiaso sa. Faamalo faafetai. Faafetai Samoa i lau tapuaiga ma lau tatalo ua taualuga ai galuega fai i lenei vaiaso sa. A. I lo outou agalelei ma le alofa faifaipea o le Atua. Momoli le agaga o le faamalo le faafetai i lou au aiga i tafa e fia o le kelope. O outou aao tuae i le ta polokalame, o lo outou tufa atu o le ta polokalame, o i latou ua subscribe foi i le polokalame Papalii i le Tama Paua ae le pola, ae a i latou ua avea ma sui fou o le au aiga. Faatama Paua ae le pola, Papalii lenei e talanoa atu, se ua faamalo faafetai. Faafetai ia i latou ua faamaumauina le $1, le $2 e tuu mai ai le faafetai tele e lagolago ai le polokalame lenei a Papalii i fesootaiga faaneionapo e logologo puialiiina ai ia le paia ma le mamalu o oe Samoa ma ia faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou uma. Aua ne i galo, ua lagolagoina e le Afioga i le Saoalii, le Afioga ia Tuala po o le Afioga i le Laau na Fausia e le Afioga ia Aiono, Fepuleai, Faleata le Toa Iosia Tuala ma le Kafoiu, le Tufono ma le Tuualaga a Papalii. Valaau i ai. 0800 2274 968. Po o le numera 24, fitu aso o le vaiaso, e uu pea i le lima anavale ma le lima tamatau o le toeaina o toeaiina, e tali ia te oe i so o se taimi. O le 021 090 593 89. Faafetai i le lagolagosua mo Papalii ma le polokalame faifaipea. Paia i le aiga o le aiga Sa Levi, faletui o le Talalelei, e ioe le polokalame o lo o i ai lau tapuaiga, ia ae ua faasauni foi lo outou sa folau ma le sa folafola mo le Sapati o muamua mai. Ia faagaganaina pea outou e le Atua o Sapaota ma ia utupupuina outou fofoga, aua lava le finagalo o le Atua, momoli mai ai le filemu le manuia ia Samoa le atunuu kerisiano. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ia, tatou oo ma le lotu taeao. Ae mai le taimi nei Samoa, ia, o la outou auauna masani lenei, Tufono Tualaga, Aukilani lenei, i Aotearoa le aai o Folauga, Papalii Fioiva, Taula Togia Tago i Aega, Amo le lua le tamapaua ae le polago. Ka feiloai i le gave aso fou mumu mai. Agalelei le Tama o i le lagi, ta'i atu, momoli atu o outou aao, lo outou soifua ma le lima o papalu. Ia, ona ta toe feiloai ai lea i lena vaiaso i le alofa o le Atua. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga, manuia oe Samoa.